In Zavain, good morning vek ule, ni thar du takmin petulel pa chu fakin omro se, tu kin atutiang lim kan ngai thla khau tur chu, lalte pakhat na bung som pani bung som pathum le bung som palina ani, lalte pakhat na bung som pani marlam namte an hel. Tin ru ho bo ama chu sekem khwa akala, Israel ho song chu sekem khwa chuan lala siam turin an kal to sia, tin heti hi ani a, nebata fa pa jir bo aman chu mi thu chu alo sha chuan, Lal Solomon an hena changa atlambo na ay kuptara ma loom ani a, titsuan ay kuptara ma Jeroboam a loom ring chu an zukko tira. Jeroboam le Israel pungkom ho song chu an lokala Rehoboam hena. Ipa khan kan hongkol atirit china chu wangin ipa min chorim na le a hongkol rit tak kan chung a nga hi minti san sakla titsuan irong kan bolenge ti in an ron soya. Tinani chuan an hena ni thum chung lovakal kyang tari ula tin kan hena local le ang chu atia tin mi puite chu an kal kyang ta a tin lal Rehoboam chu apa Solomon damlaya abula omchin upa ho de chu he mi pui ho te ka chandan tur rem enge mi rat puile ti in arona tin an ni chuan an hena tuna hian heng ho chia hloa I oma an rong I bola an mani chu I chana an hena thu chatak sei itum chuan kum khwa in I chia hloa an omang ti in an soya nima sela upa horem rat pui chu apom lava ama rwal pui tlang val ho abul omchin de chu aron ta zoka an hena chuan he mi pui ho ka hena ipan kan chunga ngong kol a nga hi min ti zan sakro ti a sei tu te hi ka chandan tu rem enge mi rwal pui le ati a tin a rwal pui tlang val ho te chuan an hena he mi pui ho ipa khan kan ngong kol atirit china nang chuan min ti zan sakro khai in hena ti tu te hena chuan hetiang hian ti la hetiang hian an hena soyang che kapa kong ai chuan ka zung te hi alian zo kapa khan ngong kol rit tak alo ba ter chewa ke chuan in ngong kol chu ka bel cha don asin kapan vuak ne in alo shing chin chewa ke ero chuan khomol kai kwangin ka shing don chewani ti in anti a chuti chuan Jeroboam le mi pui ho zong chulalin ni thum china ka hena local le ang cheu tia ashil ang khan ani thum ni chuan Rehoboam hena an wakala tin lal chuan mi pui te chu chang takin alo changa upa ho te rem rot pui kha apom lava tawal ho te rem rot pui ang khan kapan in ngong kol alo tirita ke chuan in ngong kol chu ka bel cha don asin kapan vuak ne in alo shing chin chewa ke ero chuan khomol kai kwangin ka shing don chuni atia chuti chuan lel chuan mi puite thu sei kha apom de silava chuchulel pa wangani lelpan silomi a hija manga nebata fa pa Jeroboam hena athulo sei to kha ati nge theinan tin Israel ho zong chuan lalin an thu sei apom lo ti an shia tin mi puite chuan Davida a hian chanvo enge kan nei le Jesiah fa pa chuan ro lo tur kan nei heklo o Israel tu impon in lama hor o David ichung kwa ngai to mai to ti in lal chu an changa chuti chuan Israel ho chu an pon in lama an kalta a Israel tha Judairam khwa omte ro chu an chunga Rehoboam an ro arela ti chuan lal Rehoboam chuan na thoka roi lui te ho tu adurama atira ani chu Israel ho zong chuan lungin an denga athita a Tilal Rehoboam chu Jerusalem khwa tlan tumin atulai lira achuang te thuaya chu ti chuan Israel ho te chu Davida chung te chunga anlo helta ani tun thleng hian tin heti hi ani a Israel ho zong en Jeroboam chu alo kirle ti an shiatin pun khom na local turin an kotira Israel ho zong chunga lala an siam ta a Judah nam chau lo chuan tu ma in Davida chungte an zui lo Semaya shitlok na tin Rehoboam chuan Jerusalem khwa a han thlen chuan Israel chung de chu dawa Solomon fa pa Rehoboam ramala le turin Judah chung de zong le Benjamin nam mi huai sen chiao than chuan noi khat le Syria zet a khoma nema sela pathiami semai hne na pathian thu alo thlenga Judah ramlal Solomon fa pa Rehoboam hne na le Judah le Benjamin chung de zong hne na le mi pui dang te hne na chuan lalpan heti hianati hankal su Israel tha in unaw te ho chu hando hek su mani in lama hole evekto he hi kemati ani ti in sero ti in chuti chuan lalpa thu chu an oya lalpa thuang chuan an kira an hole ta veka Jeroboam an pathian hoisan chuti chuan Jeroboam chuan Ephraim tlang rama sekem khwa asiama chuta chuan a oma tin chuta chang chuan a chuaka Penuel khwa asiama
tin Jeroboam chuan rel ru in ram hi Davida chungte ta alo ni le nge ang a hemi te ho hi Jerusalem khwalel pa ina in thoi ni ta hlan tur an kal chuan hemi te ho thinlung hi anlal pa Rehoboam Judai ram lal lama hian athlele mayanga ti chuan ke hi min thatanga Judai ram lal Rehoboam lama an pakai le mayang a atia chiti chuan lal chuan mi arona ranga chak bo no lem pahni asiama an hena chuan intan Jerusalem khwa han kal chu har salutuk ema o Israel tu ente u ai koptarama ta shwai chuak tu chu in pathian te hi atia tin pakhat chu bithela ada pakhat chu dana ada chu thil chu swal alo ni ta ani mi puida chu apahni a beturin dan thlengin an kal sia tin mun sang in te asa a levia fa te ni lo wantang zinga mi pui thiama te asiama Bethel khwa mai cham din pathian lom lo zong Jeroboam chuan Judai rama kut an nei ang bokin thariat na chumi thani somle ni ngani chukut nia arwal ve a mai chama chuan a han kala Bethela chuan abong no lem siam hne na in thoin chu tiang chuan ati ani tin a siam hun sang pui thiam de chu Bethela ada tina mai na duanga arwat thange thariat na ni somle ni ngani ya chuan Bethela amai cham siama a han kala tin Israel tha de tan kut arwata mai chama rim tui hal turin a han kala lalte pakhat na bung som pathum tin ngai te Judai rama chingin pathian mi lalpa thu in Bethela alo kala tin Jeroboam chu mai cham bula rim tui hal turin alo dinga tin lalpa thu in mai cham chu a au khuma o mai cham lalpan heti hianati ngai te Davida chungte zinga fapa aming Josia alo pianga ichunga rim tui hal chin tu mun sang pui thiam te hi ichunga hian in thoinan alaron hlananga ichunga hian mishing rute anlaron halang ti in atia tin chu mini vek chuan chin chiana ape a he hilal pan chin chiana tur ati chu ani ngai te o mai cham hi ala khi phokanga achunga mei wap te hi ala bofe kang ti hi ti in tin he ti hi ani a pathian mi in Bethela mai cham han au khum thu lalin asia chuan Jeroboam chuan manro ti in mai cham chang chuan akutin a han bana tin man tuma aban na kutchu alo zengta a ti chuan akutchu ala le thei talawa pathian mi in lalpa thu a chin chia na tura asai ang khan mai cham po chu akhiboka mai chama mei wap te chu abota veka tin lal chuan changa pathian mi hne na chuan ka kuthi alo dam le the na turin lalpa I pathian khongai na ngen la mi chung chai sakte khai atia tin pathian mi chuan lalpa hne na angena tin lal kutchu alo dam le a ama ang bokin alo om le ta a ti chuan lal chuan pathian mi hne na ka in lama ka hne na local la wachol ha dam ri ro khai tin loman ka pedon chinia atia tin pathian mi chuan lal hne na I in lo zat ve po mi pedon ma la in hne na zong ka local chuang lawang hemi hmuna hian chang ke in tui reng po ke in hek lawang chang va in tui reng po va in su la eva kalna konga po hole to su ti alel pa thu atir kani asin atia chuti chuan kongdanga akala Bethela alo kalna konga chuan a hole talawa Bethel zol nei putar Bethel khwa chuan zol nei putar pakhathia oma afapa je chuan chu minia Bethela pathia mi thil ti zong chu an shil veka lal hne na athu sei te po chu an pa an shil boka tin an pa chuan an hne na khoilam konga nge akalta ka ti a afapa te chuan Judai rama changa local pathian mi hole na kong chu an ko hmoa ti chuan afapa te hne na sabeng tung mi han siam te u atia chu ti chuan sabeng tung chu an siam saka ti chuan a chuang ta a tin pathian mi chu a ta a sa so thing hnuaya a thu hi awa hmua a hne na nangma hi emni Judai rama changa local pathian mi chu atia tin ani chuan ni e atia tin ani chuan hne na ka in lama ka hne na local la changwa e ro khai atia tin ani chuan irwala kirle thei kani lawa inhena local thei po kani heklo hemi hmuna hian inhena chang ke in tui reng po ke in heklawang changwa in tui reng po va in sula iwakal na konga po kirle to su ti a lalpa thu ashil kani si a ati a tin ani chuan anhena ke po nangma angbo ka zol nei kani lom wantir kovin lalpa thu in changte eya tuite in turin in lama shwai kirle ro khai ti in mi biasin atia nima sela anhena dot asoi ani chuti chuan anhena chuan akirle ve a aina chuan changte a in tuite a in ta a tin heti hi ani a dokan an killai chuan a shwai kir tu zol nei hena chuan lalpa thu chu alo thlenga Judai rama changa local pathian mi hena chuan lalpan heti hianati lalpa thu soi I oilawa lalpa I pathian in thu apek che ipom lo awang le ilo kirle a chang ve in tui reng po ve in suang che ati na mun nge ya chang I ya tuite I na wangin irwang hi ipu te thana da ani ve lawang ti in a sei chuak ta a tin heti hi ani a
changte a eya tuite a in zo chuan zol nei a hruai kir le a chu sabeng tung a siam saka tin akal ta chu kong laka sakei bak nei nen anin toka alo se ta a tin arwang chu konga chuan the thalde rin a oma sabeng tung chu abula chuan adinga sakei bak nei po chu ruang bola chuan ading ve renga tin ngai te mi an vakala konga ruang the thalde ra omle ruang bola sakei bak nei ding reng chu an va mu a zol nei putar pui omna khwa a chuan an va soya tin kong laka ta va hruai kir le tu zol nei chuan chumi thu alo shal ve le chuan pathian mi lalpa thu soi oi du lo pa kha ani chu chuti chuan lalpan a hena a soi a thu ang nge in lalpan sakei bak nei hena a pe a alo hama a se hlum ta ani chu ati a tin a fapa te hena chuan sabeng tung mi siam sakta u ti en a soya ti chuan an siam sakta a tin akal ta a arwang konga the thalde ra lo omle sabeng tung le sakei bak nei ruang bola loading reng chu awa mu a sakei bak nei chuan ruang chu alo la ei lava sabeng tung po chu alo la tipem lava tin zol nei chuan chu pathian mi ruang chu a hloma sabeng tung chunga chuan a hlanga akir puita a ti chuan zol nei putar omna khwa chuan sun tur le vui turin alut ta a tin arwang chu ama thana azala ti chuan awa poite lul em ko una pa ti in an cha tin heti hi ani a avui nu chuan a fapa tin hena ka thi huna pathian mi phum na thana hian mi ron phum ve ang chau aru bula ka ru te hi ron ta ang chau pathian thu a bethela mai chamle samari ram khopui te mun sang in zong song a aw khum na thu kha lo thleng nge nge tur ani si a ti in asoya Jeroboam swal an chiat pha chung thil nuwa po Jeroboam chuan omdan diklo chu ala ban chuang lava vantan zinga mi mun sang pui thiam tan ala siam ta chewa mun sang pui thiam te anom theina turin adu apiang ati sang china chu thil chu Jeroboam chung ko swalna anma ni ti chimi tu le khovela ta ti boral hlau tu alo ni ta lalte pakhat na bung som pali Jeroboam fathi thu chula chan Jeroboam fapa abija adam lava tin Jeroboam chuan an pui hena thola Jeroboam nu pui ini ti an shat lo nan che indi dang lamla silwa vakal te khai ngai te chuta chuan zol nei a hija hemi ti ho chunga lala kala om tur ka chungchang tho sei tu kha a ome tin chang per som le chang hlom te te le khoi zu khat king langin a hena vakal te no pang om dan tur chu alo shilang che ati a tin Jeroboam nu pui chuan chu tiang chuan ati a athawa silo a chuan akala a hija ina chuan avakal ta a hija chuan khwa a muthei to lava a upata wangin amit athim to si a tin lalpan a hija hena ngai te Jeroboam nu pui a fa pachung changa ron tur che in alo kale adam lawani a hetiang hian lo shilang che heti hi ani anga alo lo huna chuan me chedang ni om takin aron in siam don ani ati a tin heti hi ani a hi chen chutia kongka alo lu lai akirari a han sha ve le chuan nang Jeroboam nu pui lo lu dro khai engti si amidanga in siam nge ini chanchin chalo tak shil tur che atir kani sin kalle tala Jeroboam hena lalpa Israel te pathianin heti hianati mi puite zinga ta ka choi sang chia kami Israel te chunga hian ho tuwa ka siam chia Davida chungte ram ka chu saka chu chu ka pe chia nima sela nang zong ka chia lo Davida angin i om ve lawa ani zongin ka thupek te apoma kamit mo athil cha chau ti tumin athin lung zong zongin mi sui china nang ero chuan i mami te zong song ain thil iti swal na sabika miti thinrim nan pathian dangtele milem chunte isiama mi nu chon santa a chuwangin ngai te Jeroboam chung ko chunga hian thil chalo karon thlenti ranga Jeroboam chung hian me pafa to phot chu Israel ramami khwa khirlo po ka ti boral anga mi in e ka phiat fai hliaw ang mai hian Jeroboam chung kwa hi amang vek malo chuan ka phiat bo hlau don ani Jeroboam chung ko zinga mi khopuya thia piang te chu uin an eanga rama thia piang te chu chungleng sawaten an eyang chuchulal pan asei to ani ti ang che chuti chuan thola I in lama hole mai to khopui chung ira vele no pangchu athidol ani ti chuan Israel ho zong zongin an sunanga an vuyang Jeroboam chung ko zinga chuan ama chau chu thana da tur ani don si a Jeroboam chung ko zinga hian ama chawa hian lalpa Israel te pathian chunga thatna engemo alana wangin tin lalpan tun lala Jeroboam chung kwaron ti boral tu tur Israel te chunga lal a in siamang tuna po hian engtin nge ni ta angle
lalpa chuan tui rai ruang nging ang mai in Israel te chu aron vo nginga nga ti chuan lalpa thin tirima an aseri te chu an siama wangin an pu te alo pek to heram thataka ta hi Israel ho te chu ala pot chuak 5 vekanga luipia lama chuan ala tidar vekang tin Israel ho te thil ti swal tira ati Jeroboam swal te awangin Israel ho te chu a hoi sanang ati a tin Jeroboam nu pui chu athawa achhuak ta a tirsa khwa awathlenga tin inkong ka bul awathlen chuan no pang chu athita a tin lalpan achia hlo azol nei a hija manga thu alo sei to ange khan Israel ho zong song chuan an vuya an sun ta a Jeroboam thi thu Jeroboam chanchin dang aral be thu te arorel thu te chu ngai te Israel te lalai thu ziak na buwa chuan a chuanga ti chuan Jeroboam arorel chun chu kum somhne pani ani tina pute hna amuhila afapa na daba chu a ai o in alalta a Judah lal Rehoboam tin Solomon afapa Rehoboam chu Judah rama alala alal chan tirlai chuan Rehoboam chu kum somli le kum khatmi ani a lalpan ahming omtirna na Israel namzong song te zinga athlan khopui Jerusalem a chuan kum som pasari alala anu ming chu nami amon mi ani Judah ho chuan lalpa mit mu in thil swalan ti a an pu te thil ti zong song khuma an swal te chuan athik thu a chaw tho saka tlang sang tina le thing hring tin hnuaya hian lungphun te phunin hmun sang te le asari te lam hi an siam boxi a tin churama chuan mi pa in zwar te po an oma Israel tha te ma lalpa na hno chwa tak nam te thil ti ten om tin reng ang chu an ti ve a tin lal Rehoboam lal kum nga kum chuan heti hi ani a ai kupta lal si sakan Jerusalem khwa chu han beya lalpa ina rote le lal ina rote chu ala a awai chuan ala ta feka Solomon rang ka chak pho siam zong song chu ala tel vek boka tin lal Rehoboam chuan chu aya chuan dar pho te asiama lal in kong ka veng tu ho tu te akol tira tin heti hi ani a lal chu lalpa ina alu apiangin veng tu te chuan an kenga tin veng tu te pindana anda le zel china Rehoboam chanchin dang te le athil ti zong song chu Judah lal te lalai thu ziana buwa chuan achuang anilom ni Rehoboam le Jeroboam chu indo rengin an china tin Rehoboam chu apu te hna chuan amuhila Davida khopuya apu te zinga chuan an phum ta a anu ming chu nami amon mi ani tin afapa abijama chu a ai o in alalta a lalpan athuthiang hlim kan zata mal mi som sak cheu sela vo in le ngin lalpa tharau thiang hlim mal som na le hwal him na lo chang cheu ro